قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وخاتم أنبيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатым имам Шапиини гьакъындан болажакъ. Имам Шапиини сыйлылыгъын толу кюйде англамакъ учун, къардашлар, ону аталарындан таба башласакъ арив болур. Бизин имам Шапиини уллу, 10-нчу уллу атасы ва Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны дёртюнчю уллу атасы да, къардашлар, Абдулманап болгъандыр. Бу Абдулманапны герти аты Мугъират, огъар экинчи ат такъгъан болгъан Абдулманап деп айта. Къурайш тухумну арасында Абдулманап асил адам, яхшы адам болгъан, оьзюню сёзю тутулагъан, герти адам, садагъасында, кёмегинде шулай асил адам эди деп айта. Муну яшлары болгъан Навфал, Абдушамс, Гьашим, Муталиб деп айта. Бу Абдушамс Усман халифаны дёртюнчю уллу атасы бола. Гьашим буса Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны уьчюнчю уллу атасы бола. А Муталиб буса, къардашлар, имам Шапиини тогъузунчу уллу атасы болгъан, къардашлар. Шу Абдулманапны яшлары барысы да булар Абдулманап булан бирче Макка шагьарда яшай болгъан, пайхаммарны прадедушкасы Гьашимден къайры. Бу Мадинада яшай болгъан деп айта китапларда. Неге деп айтса, бу къатынны Мадина шагьардан алгъан заманда къатыны турагъан ерде бу да яшама баргъан. И шонда Мадина шагьарда Мугьаммад алейгьиссалам дедушкасы Абдулмуталиб де тувгъан. Бу Гьашим, Абдулмуталибни атасы Гьашим, Палестинагъа Аскъалан деп айтагъан шагьаргъа савдюгерге деп айтып баргъан заманда онда оьлдю дей. Гьали муну яшы Абдулмуталиб, ай, Пайхаммар алейгьиссалам дедушкасы о заман гиччи яш болгъан, етим къалгъан саялы, муну дядясы, ай, имам Шапиини тогъузунчу уллу атасы муну Мадина шагьардан алып, Маккагъа алып барды оьзюню уьюне сакъламагъа. Имам Шапиини тогъузунчу уллу атасы Мугьаммад алейгьиссалам дедушкасын гиччиден берли уллу этди дей, оьсдюрдю дей. Шулай имам Шапиини уллу аталары да Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны уллу аталарыны арасында шулай татывлукъ болгъан, шулай бирлик болгъан, къардашлар. Неге? Олар уллу аталары агъайынлар болмакъ саялы. И буланы общий уллу дедушкасы Абдулманап да болмакъ саялы. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта болгъан, бу Муталиб, Бану Муталиб де, имам Шапиини уллу аталары да, мени уллу аталарым да, буланы бир башгъалыгъы да ёкъ, булар бир халкъ деп айта эди. Неге айта болгъан Мугьаммад алейгьиссалам булай? Неге тюгюл эсе, Маккада Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ислам динни яйып айланып турагъан заманда, Маккада хыйлы халкъ булагъа, Мугьаммад пайхаммаргъа къаршы чыкъды деп айта. Гьатта Мугьаммад пайхаммарны оьлтюрюп бола эди буса, шолар оьлтюрюлежек эди. Шу имам Шапиини уллу аталары, Бану Муталибни яшлары, шолар къоймады деп айта Мугьаммад алейгьиссалам оьлтюрмеге. Имам Шапиини сегизинчи уллу атасы, къардашлар, Гьашим. Еттинчи уллу атасы имам Шапиини Абдуязид болгъан. Абдуязид бу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам заманында ислам динни къабул этип, пайхаммаргъа асгьаба болду. Бу къатынын айыргъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Абдуязидге айып этип, сен неге къатынын айырасан, къошул деп айтып, буланы экисин де къошгъан эди пайхаммар алейгьиссалам. Бу Абдуязидни уланы да Убайд, Убайд да пайхаммарны асгьабасы. Убайдны уланы болгъан имам Шапиини бешинчи атасы, о да Саиб болгъан, къардашлар. Бу Саиб деген имам Шапиини бешинчи уллу атасы Къурайш тухумну арасында лап да яхшылыкъгъа айтылынгъан, кёмеги тиеген шулай асил адам болгъан деп айта. Бу да Мугьаммад алейгьиссалату вассалам заманында ислам динни къабул этип, пайхаммаргъа асгьаба болду деп айта. Гьали бир керен муну яхшылыгъы гьакъында эсгере туруп айтайым. Умар асгьабны янына бирев кант эте туруп гелген. Умар асгьаб айтды: «Валлагь, шулай проблемаларым бар, шулай къыйынлыкъгъа тюшюп тураман», — дегенде, Умар асгьаб айтды дей: «Биз гьали Саибни янына барайыкъ», — деп айтды дей. Ай, имам Шапини бешинчи уллу атасыны янына. «Шо Саиб бизге кёмек этмей къоймас», — деп айтып, шону янына бара болгъан. Шолай яхшылыкъгъа, гертиликге айтылагъан адам эди бу Саиб. Бу Саиб ислам динни къабул этгинче алдын Бадр деп айтагъан эди къазаватда Маккадагъы капир, Маккадагъы Къурайш тухумну якълап, бусурманлагъа къаршы болуп, Бадр къазаватда дав этди дей. Буланы Къурайш тухумну байракъчысы да болгъан. Артда сонг Мугьаммад алайгьиссалам бу Саибни пленге алгъан заманда Маккадагъы бай къардашлары бу саялы кёп акъчалар берип, муну сатып алды дей. Бу Маккагъа къайтгъан заманда Саибге айта болгъан акъча берген адамлар, бу ислам динни къабул этген, Маккагъа къайтгъан заманда: «Я, сен саялы пленни сени сатып алмакъ учун, сен саялы акъчаны бергинче алдын, неге ислам динни алдын къабул этмединг?» — дегенде, бу Саиб айта болгъан: «Эгер де плендеги заманда мен ислам динни къабул этген бусам, сиз мен саялы акъча бермежек эдигиз, бусурманлагъа кёмек болмажакъ эди. Шо бусурманлагъа кёмек болсун учун ислам динни артда къабул этдим», — деп айта эди. Бу Саибни уланы да Шафии. Бизин имамны герти аты, къардашлар, биз гьали барыбыз да ону билебиз, имам Шафии деп айта. Ону герти аты болгъан, къардашлар, Мугьаммад. Оьзюне лап да ювукъда атасы болмакъ саялы бир, ондан къайры шо лап да ювукъда атасы Пайхаммарны асгьабасы болмакъ саялы эки, имам Мугьаммадгъа ону къардашлары Шафии деген экинчи атны такъды дей. Гьали халкъ арада имам Мугьаммад деп белгили тюгюл, къардашлар. Имам, бизин имамыбызны аты халкъ арада имам Шафии деп айтып, оьзюню шу уллу атасыны атындан, аты булан белгили болгъан, къардашлар. Гьали бу имам Шафини уллу атасы, Шафи деген уллу атасы да, ону атасы Саиб де бир керен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны янына баргъан заманда, буланы гьакъында Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтгъан болгъан. О уланы Шафиге къарап: «Мин саадатил маръи ан яшбагьа абагьу». Авлети атасына ошаса, атасы сююнер деп айтды, талайлы болур деген Пайхаммар алайгьиссалам. Муну маънасы, имам Саибге Мугьаммад пайхаммар айтма сюйген: «Эй Саиб, сен Къурайш тухумну арасында лап да яхшы адамлардан саналасан. Сени йимик авлетинг де яхшы болса, сагъа ошаса, сен сююнерсен», — деген затны айтма сюйдю Мугьаммад алайгьиссалам бу имам Шафини уллу атасы Саибге. Бу Шафини агъасы болгъан Абдуллагь деп айтып. Бу Абдуллагь, бу да Пайхаммарны асгьабасы болгъан, ислам динни къабул этген заманда бу Макка шагьарда Макканы уллусу, мэри болду деп айта. Шулай, мен муну айтагъаным, имам Шафини тайпа тухумундан таба сиз шону сыйлылыгъын таза кюйде англасын учун айтаман. Гьали бу Шафини уланы да болгъан Осман деп айта. Османны да уланы болгъан Аббас деп. Бу Аббас Пайхаммар алайгьиссалам, имам Шафини дедушкасы. Бу Мадина шагьарда бир-бир болуп турагъан затланы гёрген заманда шогъар рази болмай, Мадина шагьардан Палестинагъа, Аскъалан деп айтагъан шагьаргъа гёчдю дей, оьзюню ожагъына, семьясына. Бу Аскъалан деген шагьарда, бу Палестинада бу узакъ да къалмай деп айта, узакъ да къалмай оьлген. Муну уланы Идрис къалды дей. Идрис де къатын алгъан заманда, имам Шафини атасы Идрис къатын алгъан заманда, бу атасы Аскъалан деген шагьарны къырыйындагъы юртгъа, Газ деп айтагъан юртгъа гёчген. Буйнакск шагьардан Халимбекавулгъа гёчеген йимик, шу Газ деп айтагъан юртгъа гёчдю дей. Шонда узакъ къалмай имам Шафи тувгъан, къардашлар. Имам Шафи тувгъан йыл имам Абу Гьанифа оьлген йыл болгъан. Бир-бир алимлер айта, гьатта имам Абу Гьанифа оьлген гюн эди. 150-нчи йыл, бу Ражаб ай болгъан, уьстюбюзге гелип турагъан Ражаб ай. Шу Ражаб айны ахырынчы жума гюнюнде тувду дей имам Шафи. Бу имам Шафи тувгъан заманда бугъар Мугьаммад деген атны къойгъан, артсо экинчи атны такъды дей бугъар, Шафи деп айтагъан. Гьали узакъ да къалмай имам Шафини атасы Идрис де гечинген. Я, бу имам Шафи янгыз етим къалды анасы булан. Анасы булан етим къалгъан заманда бу анасы бир яшавгъа зат къыйын болгъан буса ярай, Аскъалан деп айтагъан шагьаргъа гёчдю дей анасы. Яни имам Шафини алып. Имам Шафиге 2 йыл болагъан заманда, бу пайхаммар тухумундан геле мени яшым, ата-бабаларындан айрылып къалмасын деп айтып, имам Шафини алып анасы Макка шагьаргъа барды дей. Макка шагьаргъа баргъан заманда онда Хайф деп айтагъан ер болгъан. Гьали биз Генгъул деп айтабыз, къардашлар. Генгъул деген затны маънасы, генг деген сёзню маънасы барыгъыз да англайсыз, амма къол, адам къол да бола, бир ущельеге де айта къол деп айта. Шондан алып геле, къардашлар, Генгъул деп айта. Хайф деп айтагъан Генгъулда яшай деп айта Макка шагьарны ичинде. Имам Шапии Къуран охумагъа болур йимик, бажарар йимик заманда, етишген заманда, бу 2 йыл бола болгъан Макка шагьаргъа баргъан заманда. Анасы да оьзю бек гьакъыллы къатын болгъан, бир яшаву да булан къыйын болгъан. Олар шу яшымны Къуран охумагъа салайым деп айтып, о заман Гьарам межитде дарс бере болгъан, къардашлар, Къуран охумагъа салды дей. Гьали бу мадрасалар деп айтагъан зат, къардашлар, артда чыкъгъан зат. Алда межит ичинде Къуран да охута болгъан, межит ичинде ваъза-насигьатлар эте болгъан, межит ичинде илму да охута болгъан, межит ичинде араб тилге уьйрете болгъан, межит ичинде грамматиканы уьйрете болгъан. Бары шу мадрасаларда, университетлерде, институтланы ичинде уьйретеген затланы алда, къардашлар, межитлени ичинде уьйрете болгъан. Алимлер айта, мадраса, илму межитден чыкъгъан заманда ислам дин тёбен болма башлады деп айта. Неге айта муну маънасын? Неге тюгюл эсе, адамлар межитге намаз къылма гелеген заманда бириси олтургъан Къурангъа охума уьйрете, бири алимлер олтургъан онда илмугъа уьйрете. Гелген, намаз къылма гелген жамаат барысы да алимлерден чыгъагъан ваъза-насигьатгъа тынглай туруп, уллу алимлени даражаларына чыгъа эди шулар. Гьали муну анасы имам Шафиини гиччи заманында мадраса, межитге Къуран охумагъа салды, Гьарам межитге. Имам Шафии шону чагъы да бек бажарывлу яш болгъан, гьатта 7 йыл чагъына етишген заманда савлай Къуранны гёнгюне уьйренди. Муну учителлер айта болгъан, имам Шафииге уьйретмесе де, къырыйында яшлагъа дарс берип турагъан кюйге тынглап, шолар айтагъан затгъа къарап уьйренип къала болгъан. Бири къыйын да тюгюлмю эди имам Шафиини Къуран уьйретмеге, къыйын зат тюгюлмеген саялгъа, бугъар дарс берген, имам Шафииге дарс берген муаллим айта болгъан, учитель айта болгъан, бугъар мени къыйыным тюгюлмю эди, о саялгъа сизден мен акъча алмайман деп айтып, анасындан да акъча алмай. Шулай имам Шафии, къардашлар, Къуранны гёнгюне уьйренген. Къуранны гёнгюне уьйренген заманда бу араб тилини грамматикасын уьйренмеге сююп, Макка шагьарны ичинде дарс береген адам болмасмы экен деп айтып айланды дей. Макка шагьарны ичинде айлангъан заманда бу учитель, муаллим излей туруп, бугъар Макка шагьарны муфтиси Муслим ибну Халид деп айтагъан, о заман муфтиси болгъан, къардашлар, бугъар ёлукъгъан. Ёлукъгъан заманда бу бир англама деп айта, бу Муслим деп айтагъан гиши, бу яш да гележекде уллу алим болагъан. Англамагъа англап, бугъар сорама башлады деп айта: «Сен кимни агьлюсюнден боласан?» — деп айта. О заман имам Шафии огъар айтгъан: «Ола, мен маккалыман», — деп, «Макка агьлюсюнден», — деп айтып жавап берген. О заман экинчилей огъар сорады деп айта: «Сен не ерде турасан, Макка агьлюмюсен?» — дегенде, бу айтгъан: «Хайф деп айтагъан Генгъулда тураман», — деген. О заман уьчюнчюлей огъар сорав берди деп айта имам Шафииге: «Сен кимни тухумундан боласан?» — деп айта. О заман имам Шафии айтгъан: «Мен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны уллу атасы Абдулманапны тухумундан боламан», — деген. Бу яшдан бу сёзню эшитген заманда бу Макка шагьарны муфтиси бек тамаша болуп, «Багь, багь», — деп айтма башлады деп айта. «Валлагьи, Аллагьу Таала сени шо Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны уллу атасыны тухумундан болмакъны сени дюньяда да, ахыратда да сыйлады», — деп айтып, бек тамаша болду бу яш айтгъан затгъа. О заман бу Муслим деп айтагъан Макка шагьарны муфтиси айта: «Гьей, яшым, балам, сен араб тилни грамматиканы охуй туруп заман оьтгенми? Сен охуймусан шариат илмуланы, гьадислени охумагъа гириш», — деп айтып, бу муфти айтгъангъа гёре, бу яш шариат китапланы, гьадислени охумагъа башлады деп айта. Бу илмудан къайры, къардашлар, оьзю заманында спорт булан заниматься эте бу. Гьалиги заманда бокс бола, борьба бола, башгъа каратэ бола. О замангъы спорт, къардашлар, олар жаяда окъну ата болгъан, яда, мисал, сюрчелени ата болгъан, яда атланы уьстюне минип, атланы уьстюне чаптыра болгъан. Оьзюню заманында имам Шафии къаттылыкъгъа да, гюч, эркекликге де айтылгъан яш улан болгъан. Жаядан окъну атса, бир де тиймей къалмай эди. Сюрчени, копьёну атгъан заманда гьар заман тие эди деп айта. Дохтур илмуну шончакъы да бек биле болгъан имам Шафии. Биревню авругъан адам гёрген заманда, ола, шу пуланча адам шу пулан аврувундан авруй, шону, шу аврувгъа дарман шулай зат, шуну этсек сав болажакъ деп айтып, гьар айтгъан сайын шу айтгъан кюйде болуп табула эди деп айта. Гьали имам бу Макка шагьар муфтюсюню алдында охуй туруп, 10 йыл чагъына етишген заманда имам Маликни китабы болгъан о замангъа Муватта деп айтагъан, шу китапны гёнгюне уьйренген. Имам Шафииге 13 йыл чагъына етишген заманда бугъар ихтияр берди деп айта, Макка шагьарны ичинде, Масжидил Гьарамда дарс бермеге деп айта. 13 йыл болагъан яшгъа Макка шагьарны муфтиси ихтияр бере, Гьарам межит ичинде дарс бермеге, къардашлар. Шончакъы да шулай пагьмулу, бажарывлу яш болгъан. 15 йыл чагъына етишген заманда бугъар фатва этмеге, решение чыгъармагъа, Къурандан, гьадисден берген соравгъа решение чыгъармагъа ихтияр берилди. Гьали бу фатва этмеге, решение чыгъармагъа ихтияр бермек о заман бек уллу зат болгъан. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Мадина шагьарны ичинде минглер уллу алимлер болса да, етти алим адамгъа ихтияр берген болгъан решение чыгъармагъа деп айта. 15 йыл болгъан яшгъа да, имам Шафииге де ихтияр берди шулай фатва этмеге, решение чыгъармагъа. Шончакъы шулай бек бажарывлу яш болгъан. Гьали имам Шафии Макканы ичинде айланып турагъан заманда муну бир къардашлары ёлугъуп имам Шафииге айтгъан: «Я имам Шафии, Мадинада бусурманланы бийи де болгъан, дюньядагъы бары илмуну еси болгъан имам Малик яшай. Сен неге имам Маликни янына барып илму алмайсан?» — деген. Имам Маликни гьакъында айтгъан заманда муну бугъар гьашыкълыкъ тюшдю деп айта. Шону янына барып илму алма сюйген. Бу айтгъан сёзге гёре, къардашлар, бу ерде айтма башласа, кёп узакъ хабар. Гьасил калам, имам Маликни янына барып, имам Маликден илму алды. Оьзюню заманында, къардашлар, бу Мадина илмуну тёрю болгъан. Неге илмуну тёрю болгъан деп айтып сорасагъыз, къардашлар, илмуну тёрю болмаймы? Мугьаммад алайгьиссалату вассалам артдагъы 10 йылдан къолай Мадина шагьарда яшап, бары да асгьабаланы тувуп, биринчи тыныш алагъан замандан башлап, оьлеген замандан ахырынчы пусу чыкъгъынчагъа ислам динине тарбиялагъан асгьабаланы. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Маккадан, Гьунайн деп айтагъан къазаватдан Мадинагъа гелген заманда Мадина шагьарны ичинде 12 минг асгьабасы болгъан. 12 минг асгьабаны илмусу болгъан Мадина шагьарда. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам илмусу болгъан Мадина шагьарда. Асгьабалар уьйретген адамлагъа табиинлер деп айта. Мугьаммад пайхаммарны гёрмей, асгьабалардан илму алгъанлагъа. Илмуну ичи табиинлеге тыгъылып толгъан болгъан Мадина шагьарны ичинде имам Малик заманында. Шонча кёп алимлер бар буса да, етти алимге болуп тюгюл эсе фатва этмеге, решение чыгъарма ихтияр башгъалагъа берилмеген. Шу етти де алимден гелген илму имам Маликде де бар эди, къардашлар. Шу имам Маликден илмуну алды деп айта имам Шафии. Имам Шафии айта болгъан: «Имам Малик оьлгюнчеге 10 йылдан да къолай мен имам Маликден айрылмай, ондан илму алып турдум. Бары да имам Маликден бары да илмуну алды, бир аз зат къалгъан эди. Шону алмагъа мен етишмедим, уьспет этмей, имам Малик оьлюп къалды», — деген. «Мадина шагьарны ичинде гьеч алим ёкъ эди, мен шону алдына барып илмусун алып тюгюл эсе», — деген. Имам Малик бир керен имам Шафиини гьакъында айта болгъан: «Ма яътини Къурайшун афгьаму мин гьазал фата». Гьеч мени яныма Къурайш тухумну арасындан яш улан гелмеди, шу имам Шафиини йимик бажарывлу, пагьмулу гьеч бирев де гелмеген эди. Шуну йимик ажайып яшны мен гёрмегенмен деп айта болгъан имам. Бу имам Шафии имам Малик янына гелген заманда башлап, бу къарамакъ учун, сынамакъ учун эте болгъан буса да ярай, лап да артда олтура эди. Гележекде имам Шафииден илму, дин, ислам яйылагъанын билген заманда имам Маликни къырыйына олтуртуп, имам Шафиини имам Малик оьзюню къырыйына олтурта болгъан. Шулайлыкъ булан имам Шафии имам Маликден илмуну да алды. Макка шагьарындагъы илмуну да, Мадинадагъы илмуну алгъан. Ондан сонг имам Шафии, къардашлар, Иракъгъа, Багъдат шагьаргъа баргъан. Шу заман, къардашлар, Багъдатда имам Абу Гьанифаны алдына охугъан айтылгъан уллу учениклери болгъан. Бириси Мугьаммад ибну Гьасан. Бу имам Абу Гьанифаны 40 учениги бар эди, къардашлар. Барысы да имам Абу Гьанифаны даражалагъа етишген. Шо Мугьаммаддан таба имам Шафии Абу Гьанифаны мазгьабын полностью алды дей. Гьали, къардашлар, бу Мугьаммаддан таба гелген илмуну уллулугъун, сыйлылыгъын сиз англасын учун Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген бир-эки гьадисни айтайым имам Абу Гьанифаны гьакъында. Гьали бу имам Абу Гьанифа тувгъунча алдын Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала билдирген болгъан, шу гележекде шулай адам болажагъын, имам Абу Гьанифа йимик. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Гьар заманны, гьар девюрню оьзюню бир адамы бола. Гьар халкъдан озман озуп, алда токътагъан, илмугъа бакъгъан якъда. Шу илмугъа бакъгъан якъда бары халкъдан озман озуп, алда токътагъан адам Абу Гьанифа», — деп айта эди Мугьаммад алайгьиссалам. Алимлер айта, шу гьадис токъташгъан гьадис деп айта. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам имам Абу Гьанифаны гьакъында айта: «Адам пайхаммар мени булан макътана», — деген. Ай, Мугьаммад пайхаммар булан макътана деген. «Амма мен бусам, — ай, Мугьаммад пайхаммар айта болгъан, — мен бусам, мени умматымда гележекде болагъан бир эгиш бар, шону булан макътанаман», — деген. О гишини аты, герти аты Нуъмандыр. Огъар да экинчи ат да къояжакъ Абу Гьанифа деп айтып. Шу Абу Гьанифа мени умматымны чырагъы деп айтды Мугьаммад алайгьиссалам. Шу имам Абу Гьанифадан гелген илмуну имам Шафии алгъан, къарасанг, ону учениги Мугьаммад ибну Гьасандан таба, Гьасан улан Мугьаммаддан таба. Имам Абу Гьанифа, имам Шафиини гьакъындан уллу алим адам, Бишр деп айта, алим адам айта болгъан, ону гьакъылын, ону илмусун гёрген заманда: «Валлагьи, дюньядагъы бары гьакъылны яртысын имам Шафиге берген», — деп айта эди. Имам Шафии шончакъы да бек бажарывлу адам болгъан, къардашлар. Экевюне эришеген заманда динни уьстюнде. Эгер де алдында багъана, таш багъана буса, шо алдындагъы таш багъана таш тюгюл, агъач деп айтып, доказать этип болур эди, мюкюр этип болур эди къырыйындагъы адамны деп. Шончакъы да бажарывлу кюйде сёйлеп бажара болгъан, шончакъы терен илмусу болгъан имам Шафии. Бир керен имам Шафии Египетге гелген заманда, Мисргъа, Египетге, оланы жума межитинде 20 алим адам болгъан, гьар алимни оьзюню жамааты да бар эди. Гьар алим адам оьзюню жамаатына ислам динни уьйрете болгъан. Имам Шафии Египетге гелген заманда эки-уьч гюнню ичинде барысына да сёйлеме сёйлеп, шу алимлени жамааты булан, шоланы мюкюр де этип, 20 жамаатны арасында 17-си имам Шафиини мазгьабына гелди, имам Шафиини артына тюшдю дей. Имам Шафиини гьакъындан имам Агьмад кёп яхшы затлар айтгъан. Гьатта имам Агьмад айта болгъан: «40 йыл узагъында мен имам Шафииге дуа этедим, Аллагьу Таала шону ишлерин онгарсын, шогъар Аллагь рагьмат этсин, шону гюнагьларын гечсин», — деп айтып, «40 йыл узагъында дуа этедим», — деп айта имам Агьмад. Имам Агьмад кимдир, къардашлар? Имам Агьмад, бир-бир алимлер айта, 1 миллион гьадисни гёнгюнден биле болгъан. Бир-бир алимлерден геле, къардашлар, 1 миллион 800 минг Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислерин гёнгюнден биле эди деп айта. Имам Агьмад айта болгъан имам Шафиини гьакъында: «Эгер де бизге имам Шафии гелмеген эди буса, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадислени маънасын таза кюйде, герти кюйде англап битмес эдик биз», — деген. Къарагъыз, къардашлар, бу сёзню маънасы. Гьадислер билгенден де болмай, о гьадислени де тюз англама тарыкъ. Мугьаммад пайхаммар асгьабалар да англайгъан кюйде гьадислени де тюз англама бажарма тарыкъ. Шундан бара бола балагьлар. Вагьабистлер болуп, башгъа затлар болуп, гьадислер, гьадислер деп тура, къардашлар. Гьадислени тюз англамайгъанлыкъдан бара болуп турагъан балагьлар. Имам Агьмад айтды дей, имам Шафии гелмеген эди буса, шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадислени биз тюз англамас эдик деген. Бир керен имам Агьмадны янына бириси бир сорав булан гелген заманда, къарагъанда берген соравгъа жавап билмей болгъан буса ярай, имам Агьмад айтгъан: Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гьадисин гелтире туруп, Къурайш тухумундан бир алим чыгъажакъ, шо алимни илмусу сав дюньягъа яйылажакъ деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам гьадиси бар. Шо гьадисин гелтире туруп, имам Агьмад айта болгъан: Мугьаммад пайхаммар Къурайш тухумундан чыгъагъан алимни гьакъында шулай айта. Шо Къурайш тухумну ичинде чыгъагъан Пайхаммар айтагъан алим адам имам Шафидир. Сен берген соравгъа имам Шафи шулай жавап бере деп айта эди. Шулай уллу имамлар, къардашлар, дёрт де мазгьабны ёлун тутмакъ булан, имам Шафини ёлун тутмакъ булан, алимлер айта, къардашлар, шолагъа, шоланы ёлун тутгъан адамлагъа агьлу сунна вал жамаа деп айта. Имам Абу Гьанифаны, имам Маликни, имам Шафини, имам Агьмадны ёлун неге тутмагъа борчлу, къардашлар? Неге тюгюл эсе, шолар Къуранны да, гьадисни де, Мугьаммад алайгьиссалам да, оланы асгьабалары да англайгъан кюйде англай болгъан, къардашлар. Эгер де биз ислам динни Мугьаммад пайхаммар да, асгьабалар да англайгъан кюйде англамагъа сюе бусакъ, къардашлар, бизге борч дёрт де имамны артына тюшмеге. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин барыбызны да бусурманлардан этип, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматын этип, шулай уллу имам Шафиини артына тюшгенлерден этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун. Шундан